Елизавета Степановна Максимоваҕа дьикти олоробут. Кини сэрии сылларын оҕото статустаах. Елизавета Степановна СССР норуотун үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ. Елизавета Степановнаттан бу сэрии сылларын оҕото буолан сэрии сылларын этинэн-хаанынан оттон төһө да улаханнык билбэтэҕин иһин, иһин дууһатынан кинини дууһатын тыыннарынан сэрии сыллара ааттан хаарыйан ааспыт буолуохтаахтар. Онуттан Елизавета Степановна баһаалыста бу сэрии саҕана дьоннорун ханна олорбуттара, сэрии туһунан хайдах өйдөбүллээххин баһаалыста кэпсээ Мин 1938 сыллаахха бу ыам ыйын 25 күнүгэр күн сирин көрбүтүм. Ол аата сэрии буоларыгар мин үстээхпин. 41 сылга сэрии саҕаланыгар. Оттон убайдарым сэриигэ баралларыгар 43 сыллаахха бэс ыйыгар баралларыгар мин биэспэр сылдьар оҕобун. Ити арҕаа фроҥҥа барбыт убайбын атаарарга ийэбинээн сиэттиһэн баран ийэм миигин сиэтэн баран оскуола тэлгэһэтигэр мустубут дьоҥҥо илдьэ барбыта. Бастакы хомуурга элбэх киһи барбыт буолуохтаах, оттон ол иккис хомуурга мин убайым барарыгар аҕыйах курдуктар этэ. Олох үчүгэйдик чуолкайдык угу диэн өйдөөбөппүн гынан баран Ийэм наһаа аймаммытыттан уонна убайым наһаа хараастыбытыттан хайдах эрэ мин дууһабар хаалан хаалбыттар. Барар уолаттары батыһан айан суолунан Даниловтар дьиэлэрин таһыгар ити билигин аатырар Анюта аллеятын чугаһыгар диэри, тыа саҕатыгар диэри атаарбыттара. Онно мин өйдөөн хаалбытым диэн Ити ырааһыйаҕа, Даниловтар дьиэлэрин утары улахан ырааһыйаҕа эдэркээн баай хатыҥ үүнэн турбута. Ол хатыҥы кэннилэриттэн иһэн көрдөхпүтүнэ, барааччы уолаттар бары тоҕо эрэ ол хатыҥы имэрийэн, тутан ааһаллар этэ. Онтон ийэм ол хатыҥ таһыгар тиийэн тохтообуппут. Ийэм ытаа да ытаа, айман-тайман буолаахтыыр этэ. Быһыылааҕа. Онтон кэнники сэрии бүппүтүн кэннэ 45 сыллаахха тоҕо эрэ мин ол хатыҥы санаан кэлбитим дьоннорум ытаспыттарыгар ол хатыҥы санаан кэлбитим. Онтон ийэбиттэн ыйыппытым тоҕо ол хатыҥчаан суох буолан хаалтай, билигин туох да уһуох күөх хонуунан көрөн турар диэн. Ону ийэм эппитэ: Армияҕа барааччылар бука бары ити хатыҥы тоҕо эрэ таарыйан ааспыттара. Онон үгүс киһи кэлбэккэ антах суорума оруктаммыттарын кыайан уйаахтаабатаҕа буолуо, сууллан хаалбыта диир. Эбэтэр сүөһү аалынан дуу, хайаан дуу тоҕо оннук кэбирээбит эбитэ буолла. Тоҕо эрэ ол хатыҥчаан суох буолбута. Ол мин эдэр уонна оҕо ааспар тоҕо эрэ наар ол хатыҥчааны өйдүүбүн, кини тоҕо суох буолбутун. Онтон сэрии сылларыгар арҕаа фроҥҥа сылдьар убайым суруга наһаа чаастатык кэлэр эбит этэ. Бу кэнники ийэм мунньа сылдьыбыта. Ол мунньа сылдьыбытын кэнники улаатан баран суругу кыайан ааҕар, билэр, көрөр буолан иһэммин ааҕабын дьэ кини сэриигэ барбыт суолун барытын батыһан убайбын Германия границатыгар киллэрэн бараммын сүтэрбитим. Ити олус ыарахан эбит этэ. Мин сэрии бүтэригэр биэспэр сылдьар, биэспин туолан эрэр. Туолбут буоллаҕа дии. Кыыс ийэм бу Дьикимдэҕэ кэлэн хара суругу тутан тиийэн айманарын олох бу курдук өйдүүбүн. Уонна оччолорго дьоннор кыайыы буолла диэн үөрүү-көтүү туох да киһи барыта сирэйэ сырдаан, үлэ-хамнас күөстүү оргуйан, дьон үгүстэр кэтэһэн, ол быыһыгар мин ийэм эмиэ оо дьэ сэрии бүттэ, дьэ мин оҕом тыыннаах хаалла, дьэ кэлэр буолуохтаах. Диэн дьэ кэтэһии бөҕө. Кэлитэлээн барбыттара онно дьоннор биирдиилээн эмэ туох ордубут дьоннор холобура итиннэ ити хартыыналарга баар Варламов Михаил Иванович. Ааһа, Иванович дьэ били биһиги оччотооҕу икки мастаах дьиэбит тэлгэһэтин күрүөлээн турарбытын үрдүнэн ойон кыырата-кыырата дьэ синиэллээх эдэркээн баҕайы уол кэлэн биһиэхэ ийэм үөрүүтүттэн оҕотун көрсүбүт курдук буолбута алаадьы алаадьылаан остуолга олордон онно олорон эрэ туох платок таһаарар сиэбиттэн Миша диэн туоҕар муннуктарыгар суруктаах онтуойун таһааран тэнитэн көрдөрөр биһиэхэ быылаах этэ дьоннорбор ону бу нуучча кыыһа миэхэ бу платогу бэлэхтээбитэ диэн ол платогун сыллыы-сыллыы Миша диэн миин ааттаабыта диэн дьоннук сэрии холонун туох да дьахайдаахтык кэпсии дьэ бары харах айах буолан баран өрө көрөн олороллор Онтон хайын бэс ыйа дьэ итинник бүтэр, кэтэһэбит, кэтэһэбит, ким туох да биллибэт. Онтон дьэ кэтэһэ сатаан барбар бу хайдах хойутаата, ото хойутууллар эбит дьоннор диэн, сорохтор хойутаан кэлэллэр эбит диэн. Ол да буоллар дьэ тугун-ханныгын билээри бу манна сатыы Дьиикимдэҕэ кэлбитим. Ол кэлэн баран, били хаһыакка уруйбутум курдук, сарсыарда күнүскү ынаҕын 10 чаас саҕана ыан баран кэлэр, киэһэ сайыҥҥы күн тиит баһа түһүөр дылы ийэбит суох. Дьэ кэтэһэн эбэм биһикки кыралар буоллахпыт дии убайбына. Таххаммыт бэриилэҕэ тураммыт күрдьэх өппүт диэки Кэлэр суолун кэтэһэбит, кэтэһэбит, кэтэһэбит. Арай ол турдахпытына дьэ киэһэ хаһыы-ыһыы, айманыы бөҕө буолан арай ийэбит иһээхтиирэ дьэ сразу сэрэйбиппит хайдах алдьархай буолбутун сэрэйбиттэрэ дьоннорум. Аҕам буола турут фронтан оруобуна аҕыйах хонуктааҕыта кэлэн олох охто сытар, доруобуйата олох мөлтөөн, суорҕан-тэллэх киһитэ буолан сытар. Дьэ ийэм кэлээхтээтэ ол ону кэлэн маҥан кумаахыны эдьиийбэр туттарбытын эдьиийим остуол баһыгар ааҕа олорон эмиэ ытаан киирэн барда. Убайым Сэмэн эмиэ ытыыр, кини өйдүүр буоллаҕа дии. Бары таһаллар, таһырдьа мин бэриилэҕэ таххаммын эмиэ күрдьэх көппүт диэки айан суолу диэки көрөн туран эмиэ ытыы сатыыбын аҕала-аҕала. Онтон Ити сайын туох баҕайы эрэйдээх баҕайытык ааспыта хайдара ийэм ама оннук сураҕа суох өлбүт диэн буоллаҕа дии маҥнай. Кэлии туох хайдах эрэ буккуур буолуо баҕар кэлиэҕэ диэн. Аҕам эмиэ инньэ диир уоскутар барыбытын оннук уоскуталлар быһыылаах этэ. Кэтэһэллэр-кэтэһэллэр, онтон военкомат ол бүтэһик суругун, уже муустарга суруйбут суругун уонна ол биллэриитин военкоматтарга военкоматтарга биэрээри ити таайбыт чекист Лэҥиэнтэй кэлэн илдьэ барбыт этэ, ийэм биэрэн ыыппыт этэ уонна онно ийэлэргэ, оҕолорун сүтэрбит ийэлэргэ 23 солкуобай көмө биэрэр уураах таххыбыт этэ. Ол көмөнү да ылаары ийэм биэрэн ыыппыта. Уонна онтуойбут төннүбэтэҕэ. Оһуруга. Оһуруга да төннүбэтэҕэ, өлбүт биллэриитэ да төннүбэтэҕэ. Военкоматтарга биэрдим диэбитэ, киирэн ыйыталаһа сатаатым даҕаны суох сүтэн хаалбыт үһү диэн. Дьиҥинэн ити сүппэт дьыала буолуохтаах этэ буоллаҕа дии. Республика военнай архыыбыгар дуу, ханна дуу баар буолуохтааҕын. Ити билигин Москваҕа сылдьар ити сиэним ирдэһэн байыаннай архыып Министерство обороны СССР диэҥҥэ Кутузовкаҕа баар ол туохха дьэ тиийэн хасыһан хасыһа сылдьар бу күннэргэ. Онно тугу эмэ булуом диэн. Оттон манна хаста даҕаны ыытан көрдүбүт ханна хайдах туох буолбутун билээри Онно туох диэн кэлэр компьютерынан ити мөлтөх компьютер кыайан аһыллыбат диэн ааттыыр Юрьевна онно. Ол гынан баран икки мэтээли булла, за отвагу уонна за боевые заслуги диэн мэтээллэрин булла. Уонна ол Ваимкины уонна ол биир мэтээлгэ за отвагу диэҥҥэ буоллаҕына туох иһин ылбыта үчүгэй баатык ылла суругун бу туох диэн разведчик уопсайынан разведкаҕа сылдьыбыт курдук. Ол разведчик сибээс сылдьан уонна сибээскэ үлэлээбит. Онно хайдах диэн өйдүөххэ сөбүй? Ол сибээскэ разведкаҕа тиийэн сэбиэскэй туох саллааттарга биллэрэр эбит. Бу өстөөхтөр бу манан маннык туохтара күүстэрэ манан ааһар маннык балаһыанньа иһин диэн. Ону буоллаҕына оннук биллэрэригэр буоллаҕына чэ туох эрэ били биллэрэр тэрилэ алдьанан хаалбытын буоллаҕына боробулуоха тардан диэн суруллубут провод боробулуоха тардан онон кыһылларга эбиэскэйдэргэ биллэрэн өстөөх туоҕун үлтүрүтэргэ улаханнык көмөлөспүтүн иһин «За отвагу» диэн мэтээлинэн наҕараадаланна диэн. Онон куруутун разведкаҕа сылдьыбыт эбит итинник уонна сибээс ити разведгруппа диэн оттон били ити сылдьан биллэрэ сылдьараллара буолла буоллаҕына онон туохтан дьахай суруктарыттан көрдөххө мүнүүтэлэр кытаанахтар диэн суруйар эбит таҥара илиитин иһигэр сылдьабыт отделение командирабын развед отделение командирабын хас эрэ уонтан тахха да хастыы киһилээх быһыылаах онтон дьэ өлөр арыт өлөр тиллэр ыккардынан буолуталаан ылабыт иккитэ араанньа иккитэ улаханнык бааһыра сырыттым диэбит суруктара кэлэллэр кэлбиттэрэ онтон ол бүтэһик туоҕар сураҕа суох үтэригэр үһүс ыараханнык бааһырыытыгар киирэн балыыһаҕа өллө диэн эмиэ сурук кэлэ сылдьыбыта биллэрий. Онтон туох баҕайы эбит. Павлов Петр Степанович диэн бу аҥардас Горнай улууһуттан иккилэр. Биир Кировскай диэки хайа ити Атамай диэки. Оттон бу Саха сирин били компьютерынан таҕыстахха Саха сирин иһигэр буоллаҕына биэстэр да хастар. Павлов Петр Степанович. Онно дьэ били атын Петр Степанович киэнэ инники кэлэн хаалар эбит биһиэхэ. Онтон дьэ бу колхоз имени Ленина Якутский АССР Горный район иһин диэн дьэ туохтанан дьиҥнээх бүтэһик туохтарын ыламмыт ити ол кыыска ыыппыппыт. Онон дьэ ол икки туоҕун мэтээлин эмиэ ол кыыс түргэнник булла. Туох иһин ылбыттарын эмиэ булла. Ол гынан баран дьэ арыый хойутаатыбыт. Дьиҥинэн бу 70 сылга баар буолта буоллар үчүгэй буолуо эбит. Онуттан иһин хаалан хаалыы буолла көстүбүт аата көстүбүт. Балаҕан ыйын үс күнүгэр дылы хайыаххытын сөп. Балаҕан ыйын үс күнүгэр түмүктээһин, түмүктээһин буолар. Аан дойду икки сэриитэ онно бүттэҕэ дии. Оччоҕуна эһи дьоҥҥо Убайым борго олордохторо дии. Борго олороллор. Борго былараатаахха олороллор. Убайым Боруонньа буолла илиҥҥи фроҥҥа ыйдьа. Онон сэрии аҕана аҕабыт урут фроҥҥа барар, икки убайбыт сэриигэ бараллар. Хэмэн биһикки эрэ хаалан хаалабыт. Эдьиийбитин Татьяна Степановна Даниловтар ииттэ ылаллар. Көмөлөһө таарычча. Көмөлөһө таарычча. Ийэм буолла үлэлээбэт, тугунан таарымталанан ыалдьар этэ. Онон хэмэн биһиккин чэ, кутуйах хасааһынан тыыннаах хаалбыппыт. Кутуйах хасааһын бааһынаттан буламмыт. Барахсаттар арыскыламмыт буоллаҕына, кыайан лэппиэски буолбат. Арыскыта суох сап-саһархайга түбэстэхпитинэ, оо дьэ үөрэбит да үөрэбит. Олох биир да иэмэни хаалларбакка хомуйабыт. Оттон бааһынаҕа боруоста тохтубут иэмэни хомуйаары гыннаххына, оо көҥүллээбэттэр. Өскөтүн ону хомуйар буоллаххына, холкуоска туттарыахтааххын. Оҕо да буол, улахан да буол. Мин биир хомуйбутум оннук барыахтаах. Ол иһин буолла эрэйэ суох биһи кутуйахха аһастыыр этибит. Ону дьэ ийэбит куурдан сахсыйан суоруналаан уонна туоҕа быраабыта булт. Дьиҥинэн биһиэхэ булт баар этэ онно. Куобах элбэх мас көтөрө. Хэмэн куобахтыыр буолабыт да. Хэмэн буоллаҕына сэттис кылааһы бүтэрэн баран Бэрдьиэстээххэ баран хаалла. Мин хаалан хааллым. Ити 45 сыл сылтан 55 сылга дылы олох син биир наһаа ыарахан этэ. Син биир аччыктааһын, син биир туох сэрииттэн кэлэн эмсэҕэлээн аҕабыт олох ыалдьан хас түөрт биэс сыл ыһытан баран биирдэ турбута. Онон Хэмэн биһиккичэ аһы-үөлү булааччы курдук. Мин убайым буоллаҕына били сохсо, туһах, тэптиргэ иитэн оҥорон-оҥорон баран дьэ миигин көрөөр диэн баран били Бэрдьиэстээххэ үөрэнэ баран хаалар. Уже Бэрдьиэстээххэ киирэн үөрэнэр тоҕо эрэ кини наһаа оннук Бэрдьиэстээххэ үөрэммитэ. Мин баҕар кылааһыгар хаалбыта дуу эбэтэр хайдаҕа кэтэспиппэр баҕар оннук эбитэ дуу. Ону Мин аны ийэм кыайан били сылдьыбат, онон туһах кэрийээччи мин. Оскуолаттан кэлэн бараммын үлэм накаас элбэх этэ. Ынахпын уулатабын ити тэнэк диэһиргэ кэлэн үс биэрэстэлээх эргэ ынахпын уулатабын биир күн. Биир күн буоллаҕына туһах харыйа барабын. Дьол гынан баран туһаҕым абыраабыта онно. Куобах бөҕөнү сүгэн кыайан сүкпэккэ өссө хотон хаалларабын ээ. Уонна суордар улаханнык эрэйдииллэр этэ, сорох туохпун сиэн кэбиһэннэр. Куобаххын. Ээ, куобахпын. Ол гынан баран дьэ сарсыардалары куобах этэ сиэн соһо сылдьан сиэн онон тыыннаах хаалбыппыт. Уонна ол кутуйахпыт хасааһын ону мунньунан, ону хаһаанан уонна дьоннорум тоҕо эрэ биир далга хотоннорун таһыгар бурдук ыспыттара. Оо, ол бурдук үүммүтэ да үүммүтэ. Ону ол онон эмиэ улаханнык көмөлөһүннэрэн тыыннаах хаалан. Оттон иһин холкуоска үлэлиир дьоннор иһин дохуот иһин көлөһүн күнэ диэҥҥэ иһин ылаллар. Кыратык да буоллар. Кыратык да буоллар. Онтон аҕабыт дьэ түөрт биэс тыһыл буолан дьэ туран, дьэ үлэлээн сразу аҕабыт тураатын кытта олохпут атын буолан барбыта. Дохуотугар эт бөҕө, арыы, тохсунньу хаҕына дьэ туохтаан кэлэллэр ээ. Аахсан, сыарҕаннан тиэйэн, оо ол хаҕана үөрүү-көтүү өрөгөй туох да. Аны ол да буоллар дьэ оскуолаҕа сылдьан наһаа аччык детдом оҕолорун астарыгар наһаа ымсыыр этим. Детдом оҕолоро государствоттан туохтааннар хара нуормалаахтар була хара да килиэбинэ уу хара килиэп тугу эмэ илдьэммин кистээн чэ туох эмэ бэйэ Даниловтар өтөхтөрүттэн баралларыгар хаалан хаалбыт суруйбут тэтэрээттэрин дуу ханнык эрэ кыра кинигэлэрин дуу ону илдьэммин атастаһан кыра хара килиэп бэристэхтэринэ Ол аһаҕа минньигэс, ону сиир. Аны туран, били кыһыны быһа иһин күһүн сүөһүлэринэн идэһэлэнэбит, иһин кыһын эт сиибит, уҥуохпутун буолла олох бырахтарбат ийэбит, аҕабыт бырахтарбаттар, мунньан ийэбит, ону буола саас тиийэннэр оргуталлар өссө төгүл. Ол оргуттахтарына били хоргун буолан таххар, ону килиэп лэппиэскэ умньаан сиибит, оттон уҥуохпутун буоллаҕына өссө төгүл тиниктиибит. Дьэ, мин ол төбөбөр хаалан хаалбыт ол уҥуоҕу тиниктээһин. Уруокка олороммун, оо, дьэбин бүгүн тиийэммин ол уҥуохпун тиниктиэм, ийэм бүгүн ол уҥуоҕу оргутуохтаах диэн. Итинник оннук аччык, оннук ыарахан туохтарга олорон ааспыт эбиппит. Кэнники санаатахха. Оттон аҕабыт иһин турар сүһүөҕэр турар буолбутун кэннэ аны убайым арыый улааппытын кэннэ кинини холкуоска звеноҕа ылаллар, биһиэхэ көрдөрбөттөр. Мин ыарыһах аҕабынаан иккиэйэҕин оттуубут. Ол онно аҕам ол сылдьан бэргээн хааллаҕына миигин звено били звеноҕа оттуу сылдьан бэргээн хааллаҕына мин онно хаалан хаалабын уонна онно оттуурбар эрэйи көрбүппүн күн бүгүнүгэр диэри оттон ол иһин да бу ыарыһах сөтөл иһин буллаҕа буолуо тоҕо диэтэххэ оччолорго атах таҥаһа диэн суох Ону ынах тыһын идэһэ өлөрбүт ынаҕыҥ тыһын таппыыска курдук тугунан талаҕынан иийэҥҥин атаххар кэтэҕин уонна күһүҥҥү Хаһыҥнаах туохха ууга тоҥмут, чэрчиччи тоҥмут ууну кэһэ сылдьаҥҥын от мунньаҕын, от от охсоҕун. Оннуттан төһөлөөх эрэй бөҕөннөн аны аһылыҥ даҕаны оччо үчүгэйэ суох. Аны соҕотоҕун хааллахпына көр оччотооҕу кырдьаҕастар ыарахан оҕустар эбит ээ. Бэл аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт ити Павлов Мишалаах аҕалара Өҥсүөттэй оҕонньор. Аҕам ыалдьан бараары туран этээччи, бу оҕобун балтыгын дьэ хотуурун иһин ыһытыылаан үчүгэйдик көрө илдьээр эрэ, үчүгэй көмөлөһө ырыт диэн. Оо, Өҥсүөттэй, аҕам барда да бүттэ дьэ, били Чапчыҥа Миитэрэйдиин, Дьэппириэп Миитэрэйдиин Хаамай куһаҕан сиргэ ыыталлар миигин. Хаамай олох түөһүм тылыгар дылы аппаҕа. Аны бу оҕо сордооҕу соҕотохтуу үрүйэҕэ. Кинилэр бэйэлэрэ киэҥ нэлэмэн үчүгэй ходуһаҕа оттууллар, мин буола үрүйэҕэ барабын. Ону били Миитэрэй иитэр уола Миитэрэй диэн баар этэ. Дима диэн. Ол эрэйдээҕи аһынар этэ. Хомурҕаҥҥа таххан иһэн хотурбун сытыылаан биэрэр, киирэн иһэн сытыылаан биэрэр уонна оо дьэ бачча кыра буолан баран оҕом сыыһа охсон да биэрээхтиигин ээ диир. Онон хайдах оттуу кэлэн баран хайдах охсуом суоҕай уонна да сүөһүбүтүн кыстатарбытыгар оччо от наада, бачча от наада эбии төлөбүр диэн. Ону ханыыгын уонна дьэ хас соһуох түһэҕин. Оннук Детдом баар буолан дьиҥинэн абыраабыта мин ити детдом барахсаҥҥа күн бүгүнүгэр диэри махтанабын. Итиннэ баар оҕолор даҕаны киһиэхэ сыһыаннара үчүгэйэ, уора-көстө били хара килиэптэриттэн бэссэллэрэ уоннаттан эйиэхэ дьиэҕэр да кэлэ сылдьаллара, үөрэххэр да көмөлөһөллөрө. Мин Алексей Афанасьевич Степанов диэн ити ахтыыларга детдом киинигэр баар ити уол биһиэхэ комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ этэ Борго оскуолаҕа. Онно сэттис кылааска сылдьан, алтыс кылааска сылдьабын. Сэттискэ үөрэнэрбэр кини уже бэрдиэстээххэ киирбитэ. Алтыска үөрэнэр ырыттахпына комсомолга ылбыта. Онон Туохтан наһаа истиҥник саныыбын. Марта Финовна оччолорго эмиэ детдомҥа олорор, детдом кыргыттарын хотуннара. Онон сорох сорҕотугар ардыгар сорох оҕолору атаҕастыыр, хайдах эрэ туоратар курдук гыналлар этэ. Оттон мин буоллаҕына тоҕо эрэ кинилэргэ ол куобах буута илдьээн, тугу эмэ кэһиибин, чаһаамай элбэхтик илдьэрим диэн куобах буута этэ. Оччо оччоҕуна миэхэ хара килиэптэриттэн бэссэллэр этэ. Онон детдомнар миэхэ улахан олох умнуллубат үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыттара. Оттон холкуоска үлэлээһин ити оччолорго кыра буоламмын ол гынан баран 10 сааспыттан миигин уже звеноҕа ылан ити байыас Ньукулай звенотыгар Үрэх баһын оҕуруктааҕынаан, дьорҕонтойунаан кэрийэ сылдьан, онно уже убайбын батыһа сылдьабын. Оттуур этибит. Онно кыра да эбиппин уонна ити Андреев Гоша аҕата Дьөгүөр оҕонньор. Дьөгүөр оҕонньор наһаа да үчүгэй майгылаах оҕонньор этэ. Туох да эмиэ куобахпыт элбэх. Ону Аспыт хаһан даҕаны биһиэнэ бараммат, куобах этэ куруутун баар. Уонна ол оҕонньор туох баары булбуппутун бука барытын үллэстэн аһыыр үчүгэй баҕайы майгылаах оҕонньор этэ. Онтон убайбын ити ол байыас Ньукулайы кытта эмиэ сылдьан Оҕуруктаахха оттообуппун олох умнубаппын. Онно умнубатаҕым диэн олох аспыт бүтэн хаалбыта, наһаа аччыктаан ыла иэдэйбиппит. Ол гынан баран мунньубутун хайаан да ылан баран барыахтаах барыахтаахпыт онно. Ньукулай Николаевич бокуонньук ыксааммыт кинини ойуурга таһаардыбыт. Чэ тугу эмэ баҕар куобах тутуох дуу, баҕар үссэнэри булуом диэн. Арай дьэ киэһэ оҕус буолуута тугу соһон дьэ үллэҥэлэтэн бөҕөрөһөөрөй Коля үллэҥэлиир да үллэҥэлиир кэнниттэн арай көрбүппүт киһибит тойону өлөрбүт. Уһуун баҕайы тойон. Ону дьэ улахан да буолар эбит этэ. Ону дьэ үргээннэр буһардылар ээ. Ой, бу эмиһин, бу минньигэһин. Дьэ ону сиэммит дьэ бэх хас да хонукка туохтаан үлэбитин бүтэрэн дьэ үөрэ-көтө кэлбиппит. Оннук. Аны туран ол Ньукулайы кытта оттуу сылдьан эмиэ туохха Дьорҕонтойго киэһэ тахха кыра буоллаҕым дии уончалаах киһи диэн. Арай көрдөхпүнэ Дьорҕонтой күөлүн үрдүгэр наһаа улахан уот олорор. Дьэ саралаабытынан дьиэҕэ көтөн түстэҕим дии күөлгэ уот олорор диэн. Наһаа улахан уот олорор диэн. Аны били ый туолбут ый туоҕа күөлгэ түһэн хаалар эбит. Хардаҥата. Аа, бэйэтэ, били бэйэтэ көстүүтэ киэҥ да киэҥ буолла Дьурҕунтай күөлэ олох киһи хараҕа ыларынан куйаар курдук. Ол онно били хаҥа таххан истэҕинэ оруобуна күөлгэ туора улахан да улахан уот олорорун курдук. Оннук дьэ киһи оттоон мастаан оттон. Убайбар бу Хонооһой Павлов Афанасий Андреевичка 60 сентин оҕо буолаҕын дуо миэхэ тоойуом диэбитигэр 60 сентиниэри биэрэр буоллаххына оҕо буолуом диэн. Ол 60 сентиниэр буола дьоннорум кэпсэтэллэр. 60 сентиниэрдээх буолларбыт сүөһүлэрбитин кыстатан таһаарыа этибит диэн. Ол иһин дьэ 60 сентиниэргэ атыыланабын. Ону Хонооһой бокойко диэри миин 60 сентиниэрдээх кыыс от, от сыаната сыаналаах кыыс диэн Дьуураҕа кытта этэр этэ. Нукаай эн эмээххиниҥ баара-суоҕа 60 сентиниэр от сыаната сыаналаах диэн. Детдом 54 сыллаахха мин сэттиһи бүтэрэбин, 54 сыллаахха детдом эһиллэр, бортулаайахсыйар, Наһаа да куһаҕан этэ. Дьэ онно ыт хаһан да тохтубатах хара уута онно тохтубута. Детдом оҕолорун сайыһан уонна дьоннор бары көһөн-көһөн хааллылар. Арай биһигити Мария Гаврильевна ийэтэ уонна мин ийэм эрэ хааллылар. Бөһүөлэк үрдүнэн. Бөһүөлэк үрдүнэн. Нөҥүө ыалыгар буоллаҕына дьиэлэрин бары көһөрөн-көһөрөн, оһохторо эрэ хороһон хаалла. Туох эрэ ити сэриигэ фашистар ылбыт дэриэбинэлэрин курдук. Онно аата Татьяна Степановна ити уола Бүөтүр кыра баҕайы оҕо. Ол былыраатаахха ийэбинээн иккиэйэҕин олордохпутуна ол оҕону көрөбүн. Ол оҕобут биирдэ сүтэн айдаан бөҕө буолла. Көрдөөн ытаһыы-соҥоһуу. Онтон оттон көстүбүтүгэр үөрэн, онтуойбут буолла ити Өлөҥнөөх диэки баран, соҕуруу диэки баран Өлөҥнөөх барар интэйиччи. Турах отонун быыһыгар онно ичигэстии-ичигэстии онно олорбут. Аатыр ыҥырдахха хаҥарбат. Онон эдэр сааһым уопсайынан эмиэ да үчүгэйдэрдээх, эмиэ даҕаны кытаанахтардаах. Ити аҕам улаханнык ити труд-фроҥҥа эмсэҕэлээн кэлэн, бу манна кэлэн Дьиикимдэҕэ көһөн кэлэн баран эмиэ ити кимнээх абыраабыттара. Бочуот знага орден Уоһуков Дмитрий Эрдиилээх Дмитрий Сэбиэт председателэ. Ити быыкайканти Савчик олорор дьиэтигэр олороллор. Оннуттан аһанан ийэбин дьукка аҕалбыта. Ийэлээх аҕабын. Мин онно уже хэттиһи бүтэрэн бэрдьиэстээххэ киирэ сылдьабын. Киирбитим. Онно Аҕам үлэлээбэт, ийэм эмиэ үлэлээбэт, онон ол уонна ити кимнээх аҕалара Хонооһой оҕонньор Парфенов Афоня Афанасия онно маҕаһыыҥҥа үлэлиир, ону дьэ били куул куул тэбэтэн ииннээн хайаан иһин кыратык бурдук бэссэн дьон абыраабыттара оннук иэдэйиэх дьону. Убайым Боруонньа 46 сыллаахха кэлбитэ туохтан Илиҥҥи фронтан 46 сыллаахха. Борго ол бүөн тыллаахха бары көһүү тоҕо буолбута? Бөдөҥсүйүү буолбута. Дьигимдээҕи аҕаланна. Биир куолаһынан ити ким бу диэки буолан хаалан Бэкэй Баһылай да? Кэлэҕэй Баһылай. Кэлэҕэй Баһылай. Онон предатель диир этибит биһи бордор. Кини бу диэки уунан кэбиһэн биир куолаһынан хотторон хаалан бөһүөлэк манна буолбут. Ол куоластааһын тайнай этэ да или илиитин Илииннэн бурдук уунан. Оо, дьаччагырдык кыһыылаах. Кыһыылаах этэ. Дьиҥинэн борго буолуо, эбэ тулатыгар буолуохтаах этэ. Киин уһайба онно булуохтаах. Ону манна буолбута. Оччолорго оччоҕуна Дьиикимдэ элбэх киһилээх буолар да манна. Кимнэр эмиэ көһөн кирэллэр манна, правдалар, ыарҕалар. Ол Бордоҕор Дьиикимдэҕэ элбэх киһи барда. Тэҥ оҕустан Тэҥ оҕустар. Ол гынан баран ити кимин куоластаппатахтара даҕаны кими правдалары. Син биир манна. Онон манна икки холкуос холбоспута биллэн турар баҕайыы бөҕө буолла. Эргистэрим куоластаппатахтар бу иккин эрэ били дьиикимдэҕэ буолар дуу, борго буолар дуу диэн тиэмэҕэ эрэ куоластаттахтара дии уонна онон атыттар хайаабатахтара. Оттон ас-үөл сыыйа-баайа хас сылаахтан ыла дэлэйбитэй? Ас-үөл сыыйа-баайа 55 сылтан. 55 сылтан. Уонна кэнники сылларга иһин биһиэхэ тоҕо эрэ сотору-сотору уопсайынан куобах тииһин быстыбакка баар этэ. Аттуон аҕыс тоҕус сылаахтан баар этэ дии. Булт тоҕо эрэ оннук этэ биһиэхэ. Тоҕо эрэ элбэх. Мас көтөрө да элбэх. Оттон мин ол сохсолорбун иһин бу Учууталлыы Амматтан кэлэн баран, 70 сылларга бараммын Борго уруок кэнниттэн кэрийэн кэлэр этим ол сохсолорбун. Иитэр этим тэптиргэлэрбин, сохсолорбун. Мин биир инньэ кэлбэппин, мин биир туохтааҕына кэлэбин. Эбэтэр мас көтөрө, эбэтэр куоба. Ыттарбыт абырыыллар этэ уонна кус оҕолоор Бээ түөрт сылтан ордук кэм диэн иэдээн дии киһи уһун ээ онно тыыннаах олоруох онно аһаан-сиэн бэйэни көрүнэн олоруох диэтэ. Ийэбит таарымталанан аны туран төкүнүйэ сылдьан хотуолуу-хотуолуу сарылыыр. Сарылаа да сарылаа буолар, хотуолаа да хотуолаа буолар. Ити үөһэ иһин туолаахтыыр эбит этэ хайдаҕыт. Ону көрөйүүн турабыт куттанан чугаһаабаппыт. Мин олох куттанабын. Убайым тиийэн дьэ уоскуйбутун кэннэ көтөҕөн ылан ороҥҥо сытыарар этэ. Оннук таарымтата киирдим да сиргэ түһэр этэ муостаҕа. Эбэтэр таһырдьа хонугатаххына хайын. Бүгүн тытыллах ол эстэригэр оччоҕуна детдому манна гына аҕалан көһөрө сатаабатахтар ба? Сразу баҕайан кэбиспиттэрэ. Детдом ыстаасыга да онно били арый хайаан билбили сүтэн били һэди уон сыл буолла диэн били Баар буоларын наада туох курдук. Олох им көнөн бардаҕа. Олох көнөн барда диэн. Олох көнөн барда диэн уонна атын улуустартан иһин, куораттан иһин кэлбиттэрэ оҕолор Горнайтан атын нэһилиэктэртэн иһин олору тарҕаталаабыттара. Тоҕо иһин улааттахтара да оҕолор. Ону били онну һэди бүтэн били контингент аҕыйаата диэн аатахтара дии. Эбии киирии уох. Эбии киирии уох контингент улаатан биэрэр, үлэһит буолан биэрэр. Оччоҕо били һэдиэ арҕааҥҥы фроҥҥа барбыт убайыҥ өлбүтүгэр ийэҕэр туох пособие биэрэллэр 23 соккуобай ыйга пособие биэрэр. Өлүөр дылы. Өлүөр диэри ылбыта. Онон онон хайаатаҕач. Өлүөр диэри ылбыта. Дьэ ол бүтэһик туоҕа даҕаны буккуур соҕус эти. Өлбүт биллэриитэ кэлэрэ. Туохха госпиталга киирэн сэриигэ ылбыт бааһыттан өллө диэн ол атын Павлов Петр Степанович киэнэ буоллаҕа буолуо. Онтон дьиэтэ окончательно без вести пропал диэн. Онтуойун ити билигин баҕар хайдах эбитэ дуу. Чэ ити ол байыаннай Советскай Союз архыыбатыттан булуом диир ити кыыс булар ини. Оттон били за отвагу диэн медалынан наҕараадаламмыт туоҕа туга баар буолла распоряжениета там били Ол онно ол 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 онно ылла диэн ол икки уордьаннарыгар туоҕа суруга баар. Ол архыыптан булла да ким? Ол медалларын? Ол ити туохтан Интернет. Юрьевна булла дии интернетинэн таххан. А манна кини булбута. Онтон ити Москва кыыһа сразу булбута. Бу икки туоҕун буллум диэн. Икки мэтээлин буллум, онтон өссө, өссө ирдэйиэм диэн. Оччоҕуна ол мэтээллэр маннык кыайан кэлбэккэ олороллор. Уох буоллаҕа дии. Ону туохтуур ини. Ити кыыс анараатах архыыбаҕа буллаҕына, хаатар оттон. Түһэрэн да хайдах да ыыталлар ыыталлар эбит буолбат ити хаһыакка. Та түһэрэн ыытастарына ата кэлиигэ биэрэргэ дакаастаан баран биирдэ биэрэллэр эбит. Чахчы родственник, прямой родственник буоллаххын дакаастыгын оччо биирдэ оннук биэрэллэр эбит. Оттон били баһылай дьис буолан аны туох тиийбэттэ аны били били күн хайыта редактора Биһи наар били хорсуну иһи мэтээллээр диир, ону били прикаһа ниин аны чө хайыахха наада диир. Күнүн дьылын. Үлэлэйиэххэ наада диэн хайыыр. Оннук оннук. Туоҕун кылбытын диир. Бу бүттэ быһылаах основной да. Уонна эдэр ыччаттарга туох диэн этиэ билиҥҥи эдэр ыччаттарга? Дьэ билиҥҥи эдэр ыччаттарга оо дьэ Сэрии буолбатын туһугар олох үлэлиэххэ-хамсыахха, олоруохха, олоҕу оннук олоруохха наада. Сэрии диэн алдьархайдаах туох да киһи өйүгэр-санаатыгар, олоҕор аамай улахан охсууну хаалларар иэдээннээх буоллаҕа дии. Онон билигин биһи ыччаттарбыт ити хайдах эрэ өйдөөбөт курдук ардыгар ээл-дээл курдук соҕус сыһыаннааллар. Ол гынан баран мин быйыл бу оскуола оҕолоруттан, бэйэм оскуолам оҕолоруттан улаханнык кыра кылаастартан иһин барытын билэллэр, көрөллөр, ырыалары даҕаны билэллэр, көрөллөр, үнүрүүн били знамя да кэлиитигэр оҕолор кэм эппиэтинэс оҕолорго баар курдук. Онон ыччаттар итинник эдэр ыччаттар билиҥҥи ыччаттар диэн ити хаһыаттан да ааҕабын чэ уонна сураҕынан да истэбин ханна улахан айдаан буоллаҕына тоҕо эрэ тылланан хаччы туһугар тылланан барааччылар баар буолаллар эбит биһиэхэ саха ыччаттарыттан ити куһаҕан итини мин итинник гынымаҥ диэн этиэм этэ хайдах киһи бэйэтин олоҕун хаччы туһугар атыылыан сөбүй уонна сэрии диэн алдьархай буолла наоборот утарыахха сэрии буолбатын диэн бары аан дойдуга киһи дьон-сэргэ барыта эйэлээхтик дьоллоохтук олордун биһиги күн сиригэр бу киһи аймаҕа эрэйдээх быыкаатык олорон ааһар ээ Олох кылгастык олорон ааһан, ол олороору дьэ сэриилэһиэххэ наада, айдаарсыахха наада, өлөрсүөххэ наада. Ити туохха наадалааҕый доҕор? Айылҕа бэйэтэ айар, онтойун бэйэтэ төттөрү хомуйар. Онон ыччаттар кытаатын олох бэйэ-бэйэҕэ эйэлээхтик олоруохха наада уонна бэйэ бэйэккэр эйэлээх буолуохха наада. Хас биирдии тэлгэһэннэн, хас биирдии ыалынан, хас биирдии киһиннэн. Мин хаамай баҕарар баҕам ити. Чэ, кэсээниҥ иһин быһыыга.